Ako ikaw, gihalaran sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko, dawat ang halad ko, dawat ang halad ko, napuno sa pagdaig, giawit o gihalad, tungod sa gugma mo, katahong palandungon, ang gugmang manungtaron, busa gisimba ko ikaw, gisimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko ang huni sa gugma, awiton ko, walay sukod. Laan ka, Diyos sa tanan, daygon imong ngalan. Daygon ko ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka, Diyos sa tanan, daygon ko ikaw, balaan ka, Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Ayan pa. Ibang ako ni Mama. Magkabuan pa ako. Amen. Kuya, unsa pa salamat ko sa Ginoo. Kaya Lumat ko. Kita. ha? Wala ko ng Oo. Si Mama po. Ayun. Pagkantinggal nila. Public safety. Amen. Prayer Papa po request. siyang paglakaw. Paglakan na po. Birthday ni Papa. Amen. Happy birthday. Mag-out ko sila. Unsa ko ang prayer request. Dato ka. Amen. Healthy body. Amen. Healthy body. Yung ba daw si Papa? Ay, salamat. Sa Toto. Grand Lotto. 4D. Ala. Lotto. Imali niya prayer request din. Prayer request aning. Dato. Praise the Lord. Yung pag-eskwela dahil yung eskwela, yung prayer request, naman mo. Apa na? Apa na ba? Prayer request o pasalamat pa. Salamat ko sa Ginoo nga sa birthday nako nagpigong kang pumilya na si Carlo, na si Mark. Salamat sa Ginoo sa kadaugan. Salamat nga may akong lawas sa akong birthday. Inisipte ko niya sa tanan mga delikado nga mga panahon. Salamat sa Ginoo nga sa akong pagka-47 nakaabot ko og Malaysia. Amen. Gasa na sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo sa kadaugan nga inatay sa agwa o tay patkita niya sa mga amazing nga mga kahibulungan nga mga lugar nga makita sa akong mata. Na salamat sa Ginoo nga tinuod nga ang akong huwi nga Dios wala imposible kaniya. Amen. Salamat sa Ginoo nga sa madaling pod may ang lawas sa sakit, pagkantin. Salamat sa Ginoo sa mga pagtubag niya sa ng mga lalo na to, labing sa mga bills, tuition. Pero noon, salamat sa Ginoo nga hinahinaya na to. Ako sa Ginoo nga mapapagtanan. Kaya lang sa Ginoo may lawas. Kaya ang kada si kanunay sa pag-duty. Ano si Adsin. Salamat sa Ginoo nga kaya ko niya kumpanya na naya ko katrabaho niya kung
sa Ginoo sa iyang pagbantay. Tibok pamilya ka na to. Kanya kay Carlo nga nag-ato na siya sa Marpil. Salamat sa inyo sa proteksyon. Tag-adlaw sa pag-eskwela. Salamat sa kadaugan kay Mark Magsab. Salamat sa Ginoo nga nakikisunod ka doon sa ama sa iyang pagka-IT. Salamat po sa Ginoo nga tagaan mo umayong nga kaugmaon, tagaan mo umayong trabaho, negosyo, ihatagtan ninyo inyong magamit sa iyong pagdagko sa pamilya na mo na pundar katrabaho mo maka-ayo inyong kaugmaon. Mga daring sab malayon ma sa iyong pag-ministry, kauban kang duha. Pagdahig sa Ginoo, pagbuhat sa bulantong para sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo sa iyang ihatag sa tuwa nga napananawon. Ang tanan jud gikan sa Ginoo. Walay gikan ka nato. Mabili gikan siya tanan. Salamat sa Ginoo sa pagka sinagoy na mamang na Israel tagaan ta nila nga privilege. Salamat sa Ginoo nga karon wala jud ko wala jud mi handa dili lang jud mi sa balay, wala jud mi kay kuan ko karon nga tuig karon nga bulan lang na next puhon kaluyan sa Ginoo pikabi rata ay ra mo tugol nga anak atong yan po na sa Na Ginoo magahanda. gani walay handa pero nadyo handa nag-imbita pa tas tong silingan pag-aon ba sila kaon patagkat nila di kayo. Salamat sa Ginoo. Ingon ako ba nga handa ba nga ako ano Okay. magbuwak ko salad wala wala. Horang gihimo nagtaya ako gluto. Salamat sa Ginoo. Panalanginan ko sa Ginoo makadaog tong malusot ako mga numero. Kung ginampo sa Ginoo ginaklaim na ko ang tanan. Amen. Kung ginabalik tanan ko. Kaya naman. Okay, pasalamat ko sa Ginoo sa yang sa gihatag sa to ang kalipay. Salamat sa Ginoo nga natay balay. Salamat sa Ginoo nga pag-abot sa ulan, dili ta maulanan. Salamat sa Ginoo, tulo lang. Pero okay lang. Dili to na isa pa yan. Salamat sa Ginoo nga kanang tagaan punta niya og good health, layo ta sa sakit. Protection, lakaw nato na puti sakyanan. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa Mark kay Carlo, dagko na sila. Salamat sa Ginoo nga sabi na ko di na sila maka-enroll karon nga sim pa ng Ginoo maayos sa tong kinabuhi. Daghan mga problema pan salamat sa Ginoo. Kay ang tanan atong pasalamatan sa Ginoo kay mo na iyang ingon. Tanan pasalamatan tungod kay siya atong kauban sa tanang higayon. O ang iyahang grasyang gugma mo'y mo sustain sa ato. Salamat sa kinabuhi ni Papa Jojo sa 47 years sa iyang kinabuhi. Salamat nga nasa sa tiilan sa Ginoo. Salamat nga Sa bakan, ilan. sa tiilan, sa sabakan. O salamat sa Ginoo nga si Papa Jojo nahigugma sa Ginoo pag maayo. Ayun siya, ayun sa Ginoo sa Romans. Nga ang tanan nga nahigugma kaniya works together for good, for it is the will of God. So, unsa pa works together for good. Na nasa Romans kalimot ko asa. So, salamat ko sa Ginoo nga night time sama ni ini. 2024 na realize na ako na ibalik na to ang time sa tong Ginoo sa 2024. Hindi na to walaon, na to undangon ni ato mga hatag nga time para sa Ginoo. So, salamat sa Ginoo. Kung ibalik tayo duhog himaya itong buhay ni Diyos. Itong nga taon ang duhog og himaya, des magampo na dayan ko. Dungog og himaya, sa langit og sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan.
takos kang daygunog, simbahonog, halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Yes, Lord, salamat kayo sa imong kamay sa imong kinabuhi. Salamat, Lord, nga nasad mi, nagtipon, nagampo, nagdaig, nagpasalamat kanimo. Tungod kay angayan ka namo pasalamatan sa mga kinabuhi. Sa iyong pagkamaayo ka namo, taliwala Ginoo sa among kalisdanan, inaaka nga among kauban. Thank you, Jesus. Salamat nga wala gilayo mi nimo sa sakit-sakit. Sa pag first week sa January nga sakit mi Ginoo pa nangaayo mi. Thank you, Lord, nga wala mi na pabili ni ana kundi na ikayuhan sa imong ngalan. Thank you, Jesus. Salamat nga naundang ang ubo ni Mark, maskin wala siya medication. Salamat Ginoo nga ikaw ginag-ayo kaniya, si Carlo. Salamat usab. Kahuman sila sa ilang enrollment Ginoo na napoy next nga bayaran namo daghan this year. Apan isalig na namo ang tanan daan diha kanimo Ginoo. Ingon ka nga submit everything sa imuha Ginoo. Busa ang ilang pag-eskwela amo nang isubmit diha kanimo tanan. Thank you po sa kinabuhi ni Papa sa 47 years nga ikaw napakamaayos ang kinabuhi. Imo siyang gipadala sa Malaysia. Imo mong gipakita nga daghan kaayo paglain nga mga lugar nga naabtan niya Ginoo. Thank you Jesus nga di lang Manila iyang naabot kundi naabot pagid sa international pagid ang iyang larga diri sa Asia. Thank you Jesus kana kadaugan tungod sa iyang dako nga pagtuo diha kanimo. Salamat kay Ginoo. Salamat po sa trabaho niya nga wala nimo siya gipasagdan matag adlaw sa protection niya pagadtog duty, isipti nimo siya sa dalan, divine protection, layo sa disgrasya sa paguli niya sa kabuntagon Ginoo, ikaw po nagiguban kaniya. Samtang kami nakatulog Lord, salamat nga ikaw naguban kanamo. Di lang kanamo kundi apil sila mamang, sila Jisrael Ginoo. Among iyampo nga tagaan mo sa daghan panalangin, pilo-pilo nga panalangin para kay Jisrael, kay mamang, Ginoo, ikaw po nagbantay kay Lula Bibi, po siya pasagdi, paskan pas didilay sa pag-eskwela niya, ikaw uban kaniya maskin pa si Travis among dalon sa pagampo Lord nga ikaw makig-uban kaniya tagay daghang panalangin usab Lord pilo-pilo panalangin alang kanila bantayo po sila ng laylag sila Kuya Bong ay sila pasagdi apil pa sila Listian Aijin og Siyana og tibuok banay pati ang business nila Ginoo ikaw baga bless ni ini Ginoo pasaylo amis na ng kalapasan among nahimo ikaw magalimpi sa mong kasing-kasing mo nahuna aron angayan kami kanunay nga mangayog tabang kanimo mangayo og mga prayer request namo kanimo og salamat Ginoo nga sa panahon nga kami mga kapasayloan andam ka nga magpasaylo kanamo. Salamat pud Ginoo sa amo ang kaluwasan. Salamat sa imong kamatayon sa cross nga mo hinungdan nga na-justify mi sa amo ang kasalanan. Mo hinungdan nga naami kaluwasan. Salamat Ginoo. Lord sa prayer request namo Ginoo ikaw nakadungog niadto. Prayer request ni Mark ang madato mi. Salamat Ginoo nga walay undang sila sa pagpangayo ni ana ni Carlo nga dato jud mi Ginoo. Dato mi Ginoo kay nasayod ka sa mga kasing-kasing mga plano namo Ginoo nga magpadayon sa mission nga gisugdan ni Daddy. Salamat Ginoo nga ang imong saad kay Daddy nga wealth Ginoo financial wealth magapadayon dili lang kaniya kanamo apil pa ang mga anak namo until sa third generation sa amo ang pamilya. Salamat Ginoo. Amo kada ang gipasalamatan sa among panalangin nga imong ihatag kanamo. Maskin pa Lord gipadayon ang pag-ampo ang Majula Clan, ang 103, ang dito Ginoo sa Majula Lord sa mga kayutaan ihatag ang kadaugan sa ilahat tanan Ginoo sa amo ang tanan. Salamat Lord nga ikaw magpataliwala niini, ikaw magkontrol sa tanan ug salamat Ginoo sa mga panalangin nga imubuo di lang kanamo kundi tanan ang among clan. Salamat Ginoo. Maskin ba kauban ng simbahan ikaw maguban kanila, manalipod kanila, magpanalangin usab kanilang tanan. Ayuha si Juni, si anak ni Pipay, si Basyang, maskin pa si Ma'am Nil Maladublan among gi padayon pag-ampo sila Ginoo ikaw mag-aayo kanila sa ilang mga sakit sa pagtulog karon Ginoo ikaw magbantay kanamo ug salamat sa kinabuhi sab ni Lablab nga maayo kay siya kasing-kasing si William Brandy ug si Shandy Ginoo i-bless silang tanan sa among compound sila Jingjing ilayo sa mga disgrasya kadautan samtang sila matulog karon kaning tanan among gidayeg gipasalamatan ikaw sa ngalan ni Jesus amen.
tanan